Wel, e concierto di awe ta nos concierto di cierre di aña escolar. No, nos tin dos concierto grandi pa aña, un ta na december cu nos ta concierto di Pascu, Anto e otro ta dan juli nos cierre di nos aña escolar. Anto kinanan tur e e diferente maestronan ta bin presenta hunto, tin biaha nan ta presenta cu nan instrumento solamente of cu diferente ensembles. Wel, esaki ta un verzameling di tur e alumnonan. Nos tin alumnonan di seis, shete aña. Te ku alumnonan di 62 aña ta presentando awe. Na muziekschool nos ta ofresé les di perkushon, baho, piano, gitara, trompèt, violin i kanto, algemene muzikale vorming. Diferente sete diferente maestronan tambe tin diferente ensembles unda e muchanan maestro ta forma ensemble pa toka ku otro. Mi mi por bisa muziekschool por ta tin ongeveer un sinkoshen alumno nei mi ta kere. Un di dos aktividatnan ku Muziekschool ta tin e oportunidad pa pa presenta na na e e pueblo di Aruba locual nos ta haciendo no. Muziekschool ta un di e scolnan cu ta cu ta bon subsidia door di gobierno, nos ta aprecia esey masha hopi mes, anto esaki ta un di dos bianan cu nos un di dos bianan pa aña cu nos por demostra na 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 e e pueblo di Aruba y tambe e e e mandatarionan cu ta sostene nos Cu nos tin derecho di existencia, nos ta contribuyendo na desaroyo cultural di Aruba. Hopi mucha di muziekschool ta toca den e festivalnan nacional ke cos. Dus dus muziekschool ta manera un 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 gateway no pa pa bo ta siña bo bo instrumento anto bo ta bay present'el den diferente festivalnan rond di Aruba. Well nos ke gradeci na prome lugar e e pueblo di Aruba cu of e mayornan cu ta confia nos cu cu e educacion musical di nan yunan. Sa anto tambe ya e e e e Carbon atro mi ta bisa nos nos ta ricibi sosten hopi grandi mes di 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 gobierno anto anto nos ta gradecido di esey tambe.